Dulu aku punya nama, tapi kini semua itu hanyalah kenangan pahit yang mengendap bersama embun malam. Aku tidak menyesali tarian yang hilang atau pujian yang sirna. Penyesalanku lebih dalam. Tak ada satu tangan pun yang menggenggamku saat nyawa terlepas dari raga. Penyesalan terbesarku adalah tak pernah melihat wajah bayiku. Tak pernah mendengar tangis pertamanya. Kini mereka hanya mengenalku sebagai kuntilanak. Arwah yang terikat pada sebuah pencarian abadi. Setiap malam bulan purnama, aku menangis. Tangisan seorang ibu yang jiwanya tercabik kehilangan. Dari balik rerimbunan bambu, kulihat desa itu berkelip dalam cahaya obor. Mereka takut pada suaraku. Mereka tidak tahu setiap isakanku adalah panggilan putus asa untuk jiwa kecil yang direnggut dariku. Aku melihat generasi datang dan pergi. Anak-anak tumbuh menjadi dewasa, lalu menua. Sementara aku tetap di sini, abadi dalam kesedihan. Malam demi malam kuhabiskan dengan melayang tanpa tujuan, ditemani gemerisik daun bambu yang terdengar seperti bisikan pilu. Dinginnya embun malam adalah satu-satunya selimutku. Namun suatu malam, segalanya terasa berbeda. Sebuah cahaya lentera kecil menembus kabut, goyah namun gigih. Seorang gadis muda, Raras namanya, melangkah ke dalam kegelapan hutanku. Ia tidak membawa obor yang menyala-nyala karena amarah, hanya sebuah pelita kecil yang memancarkan kelembutan. Ia tidak lari saat bayanganku melintas. Ia berhenti dan mendengarkan. Aku mendekat, membiarkan tangisku yang lirih menjadi pemandunya. "Kau dengar tangisanku?" bisikku. Suaraku serak bagai ranting kering. Aku mencari bayiku. Saat ia menatapku, matanya tidak memancarkan ketakutan, melainkan sebuah rasa iba yang dalam. Dan di sanalah, di dalam tatapan matanya, secercah harapan menyala. Harapan bahwa mungkin dukaku tidak akan selamanya menjadi dongeng menakutkan, tapi sebuah kisah yang pantas dikenang. Untuk pertama kalinya, aku tidak dilihat sebagai monster, tapi sebagai seorang ibu. Bersamaan dengan harapan itu, langit pun seolah ikut menangis. Hujan turun dengan deras, membasahi gaun putihku yang lusuh dan rambut gadis itu. Tapi ia tidak beranjak. Ia tetap di sana, membiarkan air hujan bercampur dengan kehangatan tatapannya. Namun, harapan itu hanya sekejap, seperti kunang-kunang yang padam ditiup angin. Seorang dukun tua muncul, membelah tirai hujan. Doa-doanya yang tajam terasa membakar, lebih dingin dari air hujan di kulitku. Ia berteriak, menyuruh Raras menjauh dari makhluk terkutuk sepertiku. Tapi Raras menggeleng. Ia melihat dukaku. Pertarungan batin terjadi antara mantra sang dukun dan tatapan iba sang gadis. Aku terombang-ambing antara keinginan untuk lari dari rasa sakit dan hasrat untuk tetap dekat dengan satu-satunya jiwa yang memahamiku. Sebelum aku sirna, aku membisikkan pesanku, bukan sebagai kutukan, tapi sebagai wasiat getir. Jaga anakmu kelak. Jangan biarkan ia menangis sendirian seperti aku. Sejak itu, tangisku tak lagi terdengar. Tapi saat hujan turun di malam bulan purnama, angin akan membawa aroma Kamboja yang basah. Itu bukan ancaman. Itu hanya pengingat akan sebuah harapan yang pernah ada dan penyesalan yang abadi. Sebuah pengingat bahwa di balik setiap legenda menakutkan, terkadang hanya ada sebuah cerita sedih yang tak pernah didengarkan.